Иаахыс амшқәа рзы ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа реихшьаала шәыдаагалоит еснагь еиԥш иахьагьы. Аефир аҟны адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Асмаҭ Гәниаԥҳа. Бзиара шәымаз. Уахатәи ҳапрограммаҿы: зҭагылазаашьа уадаҩу афымцамч. Атәыла ахада дҵаны иқәиргылеит апроблема аӡбаразы раион цыԥхьаӡа амаинингтә фермақәа змоу рганахьала ахылаԥшра рӷәӷәазарц. Аҽкычымазара иахҟьаны иалагало аԥкрақәа, Очамчыра араион ахадара ахылаԥшра шазыруа аҭагылазаашьа. Апандемиа аамҭазы ахәышәтәырҭақәа русушьа, ишԥеиҿкаау уи Очамчыра араионтә хәышәтәырҭаҟны. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ишәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы зҭагылазаашьа даара иуадаҩхаз атәыла афымцамчи ауаажәларра зыргәамҵуа егьырҭ азҵаатәқәеи ирызкын ажьырныҳәамза 22 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Жәлар Реизара анапхгареи, аилакқәа рхантәаҩцәеи атәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩи алархәны имҩаԥигаз аилатәара. Амаинингтә фермақәа рызҵаара иахьа иҵарны иқәгылоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи Амшын Еиқәа афымцамчи иааиԥмырҟьаӡакәа агәаҭарақәа шымҩаԥыргогьы иаарышьҭуа алҵшәақәа маҷуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит амаинерцәа русура аанкыларазы амаинингтә мругақәа рымхны административтә хараԥса дзыршәо азакәан апроект рыдыркыларазы. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит ашәахьаҽны Жәлар Реизарахь ишынашьҭхо уи азы азакәан апроектқәа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ашықәс ҿыц ҳҭалеижьҭеи ҳаибамбаӡац, ишәыдысныҳәалар сҭахуп ҳазҭалаз ашықәс ҿыц ишәаназшьоит агәабзиара, ақәҿиарақәа. Дорогие друзья, я вас приветствую. Вы очень хорошо проинформированы о том, что у нас сложилась тяжёлая ситуация в энергетике. Меры, которые предпринимались, должного эффекта не дали. Требуется принятие дополнительных мер. Суть этих мер состоит в следующем. В части, которая имеет отношение к уважаемым депутатам, к парламенту. В понедельник мы будем вносить законопроекты и просили бы вас их поддержать, имеющие отношение к усилению мер ответственности в Кодекс об административных правонарушениях. Там штрафные санкции будут многократно увеличены за деятельность, связанную с незаконной добычей майнинга. Это первое. Там будут предусмотрены меры по конфискации оборудования. И дополнительная мера, если это потребуется, если это будет рецидив, это мера уголовной ответственности. Документы поступят к вам в парламент. Это ваша прерогатива. Я хотел бы, чтобы вы это изучили и, не откладывая в долгий ящик, проблему рассмотрели. Силами одного ведомства, Черноморэнерго или Министерства внутренних дел, эту проблему решить не удастся. Здесь нужна слаженная совместная работа. В связи с этим я вас пригласил и просил бы вас в этом плане поддержать. Следующий вопрос. Я собирал руководителей правоохранительных органов, в том числе и по этой проблематике. У нас есть ряд проблем в работе правоохранительных органов. Тот орган, который мы с вами создали, контрольная палата, вот есть документ взаимодействия контрольной палаты с Генеральной прокуратурой. За этот период там 38 материалов передано в Генеральную прокуратуру, в правоохранительные органы. По 38 материалам, по 32 отказный материал, по шести материалам определённая работа проведена. Ущерб, который нанесён теми, кто занимается противоправной деятельностью, оценивается больше, чем в миллиарды рублей. Ни одного рубля государству не возвращено. В настоящее время ни один человек в местах лишения свободы не находится. Значит, необходимо тоже посмотреть, почему так происходит, и необходимо, я просил бы вас в этом плане поддержать усиленные правовые меры, изменения, значит, в некоторые законодательные акты по противодействию коррупции. Это очень важно. Валерий Ильич, это проблема, которая нам очень серьёзно мешает. Тут объективный материал, материал есть у вас, вы ещё раз всё взвесьте, посмотрите. Вот в этом плане тоже я рассчитываю на вашу поддержку. Ряд законопроектов лежит там, надо было бы их посмотреть, может, видоизменить, что-то добавить, но это проблема, которая над нами висит, её надо будет решать. Мы не можем оставить её без внимания, она такая важная. Вот в этом плане тоже просил бы вас. И ещё один вопрос, на который я хотел бы акцентировать на котором ваше внимание. В 19-м году в парламент был направлен законопроект о противодействии организованной преступности. Он тоже, к сожалению, до сих пор не рассмотрен. Я вас просил бы тоже на этот документ обратить внимание. Тоже не откладывать в долгий ящик. Это то, что от нас ждёт наша общественность. Это то, что хотят наши граждане, принять справедливое решение, которое поможет нам в борьбе с этим злом. Иара убри аҽны атәыла афымцамч аусхкаҿы иҟоу аҭагылазаашьа убасгьы иалацәажәеит Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аилатәараҿы. Уи иалахәын аминистрцәа реилазаара анапхгареи ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи. Аҳәынҭқарра ахада ишазгәеиҭаз ала, иааидкылан атәылаҿы афымцамч ахархәара 2019 шықәсазтәи аамҭа иаҿурԥшуазар, ҳазну аамҭаз 21 процент рыла иазҳаит. Уи зыдҳәалоу акриптовалиутақәа рхархәаразы амаинингқәа ахьықәдыргылаз ауп. Аслан Бжьаниа дҵаны иқәиргылеит раион цыԥхьаӡа иаԥҵазар аҭыԥантәи анапхгаҩцәеи араионтә прокуратура аусзуҩцәеи амилициа аҟәшақәеи реиҳабацәеи афымцамч усбарҭа ахаҭарнакцәеи злахәу аштабқәа. Иааиуа ахәашанӡа араионқәа рҿы афымцамч аҭагылазаашьа анеиӷьымха аштабқәа рхаҭарнакцәа аҭакԥхықәра иақәыршәахоит, русуратә ҭыԥқәагьы рцәыӡыр алшоит. Будем действовать таким образом. В районах создаются штабы. Организацию работы, общий контроль осуществляет глава администрации района. В штаб входит начальник милиции, прокурор и энергетик. Сегодня до конца текущих суток вы приезжаете на свои рабочие места, проводите встречу, соответствующие министры дают поручения своим подчинённым. Первое заседание штаба. Вечером докладываете об этом исполняющим обязанности премьер-министра и главе администрации президента о том, что заседание штаба состоялось. Каждый день в 10 часов утра делайте соответствующий доклад ИО напрямую премьер-министру и главе администрации президента. До следующей пятницы в течение недели, если по районам не обозначится устойчивая тенденция на снижение потребления, 2019 год плюс 5%. Это норматив, к которому вы должны прийти. Если этого не будет, все, глава администрации, начальник милиции, прокурор, энергетик, строгий выговор. В следующий понедельник увольнение с работы. Решение этой проблемы возлагать только на Министерство экономики и Министерство внутренних дел — это неправильно. Все знают в сёлах, главы администрации сёл, кто этим занимается. За неделю вы должны ситуацию взять под контроль. Я уверен, что в большинстве случаев это возможно и будет сделано. Ситуация чрезвычайная, меры предпринимаем чрезвычайные, удивляться не надо. Аԥсны Ахада идҵаҿы ишарбаз ала, аҳҭнықалақь ахадараҿ имҩаԥысит аилацәажәара. Уаҟа Аҟәа ахада Беслан Ешба еиҿикааит афымцамч изакәанымкәа ахархәарақәа раанкыларазы аштаб, уи хадара аиҭоит иара ихаҭа. Аштаб иалаҵоуп иара убас аҩныҵҟатәи аусқәа Аҟәатәи русбарҭақәеи ақалақьтә прокуратуреи афымцамч усҳәарҭеи реиҳабацәа. Аштаб алахәылацәа рҿаԥхьа дҵаны иқәыргылоуп афымцамч усхкаҿы иҟоу ауадаҩрақәа раԥыхразы имҩаԥыргаларц иахәҭоу ауснагӡатәқәа зегьы. Хықәкыла ирыԥшаароуп амаинингтә фермақәа ықәыргыланы изакәанымкәа афымцамч зхы иазырхәо ауаа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи атәыла ашәарҭадаратә маҵзуреи апрокуратура ахаҭарнакцәеи араионқәа рхадацәеи Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәеи еицымҩаԥыргеит изакәанымкәа афымцамч зхы иазырхәо ауааԥсыра рыԥшааразы аусмҩаԥгатәқәа. Шәахәаԥш урҭ рылҵшәақәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иҟанаҵаз анҵамҭаҿы. С целью пресечения незаконного потребления электроэнергии при подключении устройств для извлечения криптовалют на организованных майнинг-фермах 23 января проведён масштабный рейд. В Гагре и Гагрском районе в ходе рейдовых мероприятий выявлено и отключено 17 криптоферм общей мощностью электропотребления порядка 10 мегаватт. Сотрудниками милиции совместно с представителями штаба по противодействию незаконной деятельности ферм по добыче криптовалют выявлены объекты в Бзыбском ущелье, на территории бывшего спиртзавода, завода по переработке щебня, санатория «Касатка», базы «Конти-Опт», частной Апацки в селе Лохадзы, а также в жилом секторе. Сотрудниками отдела внутренних дел Гудаутского района был осуществлен выезд в село Дурипш и Лыхны. Проверяемые криптофермы не функционируют. Тем не менее, было принято решение снять питание. На вверенной территории отдела внутренних дел по Сухумскому району выявлены три майнинг-объекта в селе Гумиста и Баслата. Также проверены ранее отключенные объекты на территории свадебных залов и нежилых строений. В столице при проведении рейдовых мероприятий установлено шесть объектов по добыче криптовалют, расположенных в частном секторе и гаражных помещениях по улице Чугбар, Мушни-Хварцкий, Бегуа и Татарская. Устройства отключены от энергосети. С целью снижения потребления электроэнергии в Гулрыпшском районе выявлено и отключено от электросети 10 криптоферм общей мощностью до 10 мегаватт. Рейдовые мероприятия прошли в селе Мерхиаул, Багмаран, Бабышара, Дранда и Уарча. В Очамчирском районе в ходе проведенных мероприятий отключены 600 майнинг-устройств на территории чай-совхоза в селе Моква и 370 единиц техники в селе Илыр общей мощностью потребления в 2 мегаватта. В селе Лабра аппараты для извлечения криптовалют были демонтированы. Произведены контрольные выезды на ранее отключенные объекты в Ткуарчалском районе, а это криптофермы общей мощностью энергопотребления порядка 7 мегаватт на территории недействующих заводов «Аргонавт» и «Заря», промбазы ЦОФ, ГЭС «Перепадный» и в частном секторе. По факту проверки установлено, что устройства не функционируют, наложенные на электроблоки печати не нарушены. Непосредственно в городе Гал обесточена криптоферма, размещенная в частном доме. Ранее сотрудники Галского РОВД прикрыли деятельность еще четырех аналогичных объектов. Рейдовые мероприятия проведены силами личного состава территориальных подразделений МВД Абхазии совместно с представителями прокуратуры, службы государственной безопасности, администрации районов и специалистами филиалов Черноморэнерго. Ишдыру еиԥш, ҳтәылаҿы ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы иалагалоуп аԥкрақәа. Азин ыҟаӡам ауаа рацәа изызго аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара. Иаркуп акрыфарҭақәеи ақьафурҭақәеи, русура ԥкуп аџьармыкьақәа. Ишԥахылаԥшуеи ари аҭагылазаашьа араионқәа рҟны? Ҳиҿцәажәеит Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа. Атәыла ахада иҟаиҵаз аусԥҟала ҳтәылаҿы иалагалоуп аԥкрақәа. Очамчыра араион аҿы нас ишԥамҩаԥысуеи? Уи шәара ахылаԥшра ашәҭома? Абри акарантин ҳәа изышьҭоу амҩаԥгара азыҳәан аусԥҟақәа инапы аҵаҩит ара нас араион ахадагьы, абарҭ акрыфарҭақәа, аџьармыкьа, нас иара абарҭ адәқьан дуқәа рҟны, нас иуҳәозар, иара аџьармыкьа аусура мчыбжьык ахь хынтә ахь ииагоуп, нас хынтә ҩымш ҳәа аԥхьа азҵаара ықәгылан, аха нас иара ара Очамчыра ауаа шмаҷу, ара аџьармыкьа ахь инеиуа ауаа шмаҷу егьиу, нас абарҭқәа зегьы азгәаҭаны зынӡа нас ауаа аусурҭада инымхарц азыҳәан, убри хымш ҳәа иазгәаҭан, убыс еиԥш иҳаԥхьаӡеит. Егьырҭ нас абарҭ акрыфарҭақәа иҟоу, аресторанқәа, акаҳуажәырҭақәа, егьи абарҭ зегьы-зегьы нас ргәы рҽанҵоуп, ақьаад рнапы аҵаҩны ирымхуп, нас абри, нас иара аԥҟара аус ауанаҵы, абарҭ русура аанкылазарц, нас аилагарақәа, нас макьана ус еиԥш џьаргьы иаҳмаҳац, аха иахьыҟало, нас изыхәҭоу амчрақәа, амилициа, санэпидемстанциа иҳамоу, абарҭ ахылаԥшра ҟарҵоит, инеиуеит, нас ус еиԥш егьырҭ адәқьанқәа рҟны, нас ари амагазинқәа, нас ауаҩы акы ааихәароуп, акы иҭироуп, убрагьы абри амаскақәа ныҟәыргаларц иҩнало абри адезинфекциа ҳәа изышьҭоу абарҭ ахылаԥшра аҭо, егьи абас еиԥш еиҿкаауп аус. Нас уа иазгәасҭарц сҭахуп, иара маҷк абри ачымазара изыхҟьаз ҳәа иара ҳа ҳраион аҟынгьы, иара Аԥсны абри ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа раамышьҭахь, ҳәарада, усҟангьы, нас ара иазгәаҭаз аныҳәа иадҳәалаз аусқәа, нас аконцерт амҩаԥгара ани ари зегьы аанкылан, аха егьа ус иҟазаргьы ара администрациа ашҭа анаԥсаӡ гылан, ауаа ааиуан, ицон, егьа ҳрабжьазаргьы, нас ари амаска аныҟәгарагьы хәыҷык ҳауаажәларгьы рыхдырра аҟны иааргароуп, ачымазара ауаҩы далахәмарыр шамуа. Хәыҷык убри иахҟьаз аусқәа ракәзар ауеит иахьа нас ачымазарақәа абас изырацәахаз. Аԥсуаа ҳҿы ари аритуалқәа, нас, иаҳҳәап, уи ачара, уи еилкаауп, нас урҭ ачарақәа аанкылоуп, аха нас ацәгьара узынкылом, аԥсрақәа рҿы нагьы нас ауаа рацәа ахьеизо, уи шәара ахылаԥшра ҳәа акрашәҭоума, нас ауаа ирашәҳәома ирацәаҩны ауаа мнеирц, имеизарц? Ақыҭа хадацәа ирыдҵоуп, ақыҭа аҟны имҩаԥысуа, нас ари ачарақәа егьи Аӡәгьы уи нас зынӡа иаанкылоуп, уажәы иара шамахамзаргьы џьара нас ари ашықәс ҿыц ҳҭалеижьҭеи ус еиԥш аусқәа мҩаԥымсыц ҳраион аҟны, аха нас ауаҩы изнымкыло агәаҟра иадҳәало аус, убригьы ԥсыхәа ахьынӡамоу, нас мышкы, ҩымш абри еиҳамкәа убра аиныхрақәа анкьа ишыҟаҳҵоз еиԥш ирҭбааны уҩызақәа џьаргьы иҟаӡам, ԥсыхәа ахьынӡамоу, нас уеилызкаауа доуп, уззеилымкаауа доуп, аха ҳауаажәлар еилыркаароуп, ари зегь ззыҟаҵо дара рзоуп, ҳара ҳзоуп, ачымазара аанкылара, абри аус хәыҷык арҽеира азыҳәан. Ишдыру еиԥш, араионтә хәышәтәырҭаҿын иаартуп, нас, иахьышьҭоу ачымазцәа. Шәара урҭи шәареи шәеимадара, нас, ацхыраара ирышәҭои, ишԥаҟоу убри аҭагылазаашьа? Ҳәарада, нас, ари даараӡа, нас, абас еиԥш ианыҟалараҵәҟьагьы, абольница ус еиԥш ачымазцәа, ус еиԥш иҟоу ачымазцәа рыдкылара иазыхиаӡамызт, ҳәарада, нас, ауадаҩрақәа рацәаӡаны ицәырҵит, нас, уахь ари Минздрав аҟынтәигьы ацхыраара ҟарҵеит, ҳаргьы иҳалшоз хәыҷала ҳрыцхрааит уаҵәҟьа абарҭ апалатақәа реиҿкаара хазы, абокс ачымазцәа хазы иҩнало, нас ирыгу-ирыбзоу ҳамч зықәхо, фатәыла, жәтәыла, нас реиқәыршәара ачымазцәа ишьҭоу егьи убарҭ зегьы ахылаԥшра аҳҭоит, иахьынӡаҳалшо ҳамч ахьынӡақәхо, нас араион алшарагьы зынӡа акәым-акәым ус еиԥш. Аха макьана ҳааиуеит, дара, аиаша азыҳәан, иазгәасҭарц сҭахуп, иара аҳақьым хада аԥхьа днаргыланы, уа аус зуа аколлектив рџьабаа, уи ашәарагьы даараӡа иуадаҩуп, ирылдыршогьы. Сара абри аус аԥхьа ҳаналагоз, сгәы иаанагон абасҵәҟьа еиҿкааны абри аус рылдыршап ҳәа, аха ирылдыршеит, уи зегь нас уа аиҳабы иахагылоу илыбзоуроуп, уахгьы-ҽынгьы, убри уаха асааҭ 1 азы уааргьы убра лусураҟны дыҟоуп. Агьыс, нас, иаҳҳәап, иара ақалақь аҩныҵҟа ауааԥсыра, нас, иаадырԥшуама аилибакаара, абри асабрадақәа рҿарҵома, иҟоума, нас, ну, иаҿагыло? Иаҿагыло ҳәа аӡәгьы дыҟам, ишаҭаху зегьы еилыркаауеит, ибзиан, аха ари ҳҟазшьа мыжда хәыҷык ус еиԥш иаҳнарҟаҵаӡом, ишаҳҭаху еиԥш иныҟәыргоит, нас џьара ианыҩнало, ианыҩныҵуа зегьы маскақәа рхоуп, ус нас адәахьы аҳауа цқьахь рхала ианылаҩаҩуаҵәҟьа ус аӡәгьы дубом, аха амагазинқәа, адәқьанқәа, арынок ахь инеиуа, иара администрациа ахыбрахь иҩнало, урҭ зегьы нас ишахәҭоу еиԥш амаска рхоуп. Ус еиԥш иқәныҟәоит аԥҟара. Зынӡа ишаҳҭахуҵәҟьа еиԥш иаҳзеиҿкаауа, нас уи хәыҷӡак ауадаҩрақәа ацуп, нас ихазымҵогьы шԥаҟам, урҭгьы ыҟоуп, агәра зымго ачымазара иахьа уажәраанӡагьы ыҟоуп. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акоронавирус зыхьуа рыдыркылоит. Уи азы иаԥҵоуп алшарақәа иахәҭоу амедицинатә цхыраара рыҭаразы. Ишдыру еиԥш, ҳреспубликаҿ ковид-19 зыхьуа ачымазаҩцәа реиҳараҩык ргәабзиара ахьышьақәдыргыло Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿоуп. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы ачымазараҿы амҽхак акыр аҽарҭбааит. Убри аҟынтә араионтә хәышәтәырҭақәа рҿгьы ихацыркуп ачымазара зцәа иалоу рыхәышәтәра. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа аусура шеиҿкаау ҳаблала иаҳбеит. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа. Араҟа абжьааԥнеиԥш ҭынчрам. Ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аҽаԥсахижьҭеи уахгьы-ҽынгьы ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиқәырхаразы аус руеит амедицинатә усзуҩцәа. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҟны коронавирус ҿкы зыхьуа рзы еиҿкаауп 27-ҩык апациентцәа рҭыԥ. Уажәазы араҟа ахәышәтәра иахысуеит 22-ҩык инарзынаԥшуа ачымазцәа. Урҭ рахьтә ԥшьҩык ахәышәтәырҭаҟынтәи алҩаара иазыхиоуп. Егьырҭ ргәабзиара ҭышәынтәалоуп уҳәар алшоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариаԥҳа ачымазаҩцәа ргәаҭара мҩаԥылгон. Ҳҭыхратә гәыԥгьы азин ҳауит иахәҭоу амедицинатә хыхьчагақәа ҳашәҵаны азона ҟаԥшь ахь аҩналара. Давайте посмотрим сатурацию, пальчики. Температура была ночью? Ночью нет, и утром тоже нормально. Как самочувствие? Нормально. Не кашлял? Нет. Хорошо. Даара иаҳхылаԥшуеит, пату ҳақәырҵоит, ак ҳагрыжьуам, ахәшә анаамҭоу иаҳзааргоит. Сеидру, ҳгәы ҳзырхио ҳәа макьана егьҳарымҳәац, ҳгәы ҟарҵоит. Уаанӡа ихашәҵозма ари ачымазара шәара? Аиашазы, аԥхьа-аԥхьа ихасҵаӡомызт. Нас сҩызцәа, сықәлацәагьы ана-ара иҳахьуеит рҳәо ианалага, сҽасышьхьацон апечаткақәа, амаска сҿасҵогьы уахьынӡасылшоз, аха уажәшьҭа ииашаҵәҟьан иузырхьызгьы дуздыруам, сҩызцәа, сықәлацәа изыхьыз ҟалеит. Араҟа ишьҭоу ачымазцәа зегьы еицҿакны ирҳәоз акакәын, ахәышәтәырҭа амедицинатә персонал иҟарҵо ақәцаракреи ахылаԥшреи ишрыбзоурахаз ргәабзиара аиӷьхара. ҳҭаацәа зегьы ҳахьит, сыҷкәынцәагьы, смаҭацәа, схәыҷқәа, ҳҭаацәа зегьы ҳахьит. Нас ара ҳҭашәеит абольница, абольница ҳахьҭашәаз ара, абольница аиҳабы Ақьышьмалиаԥҳа даара ибзиаӡаны, ибзиаӡаны убыс даҳхаҵгылт, лмедперсонал зегьы уаҳа наҭахымкәаны ицыхцыхуа убас еиԥш иаҳхаҵгылеит, уи аҳәашьа сзаҭом, исзаҭаҵәҟьом, аиаша азыҳәа. Лара убыс лҳәеит, илҳәон са исаҳаз иахьа, уи сгәы иҭынҵәаӡом ахаангьы. Сара схы усс исымаӡам, абарҭ счымазцәа роуп уахгьы-ҽынгьы сзызхәыцуа ҳәаны абас лҳәеит. Сара инсулин ҟасҵо, сыԥсы рыманы иааит наҟ, ахьҭа сылаланы сеиқәлырхеит, ицқьоуп абольница, аперсоналцәа зегьы, абарҭ аӡӷабцәа срыкәыхшааит, зегь ҳамаҵ уа, ҳагдырхаӡом, аиаша шәасҳәап. Есҽны хынтә-ԥшьынтә аҳақьым хада араҟа ишьҭоу ачымазцәа дрылсуеит, драцәажәоит, игәалҭоит ирыгу-ирыбзоу. Абар 15 мшы инарзынаԥшуа ахәышәтәра иахысуаз апациент алҩаара дазыхиоуп. Вот ваша выписка. Спасибо. Смотрите, здесь написано всё, что мы делали, какие у вас были диагнозы, какие были анализы. Здесь, ну, написаны ваши рекомендации, то есть то, что вы должны будете принимать. Он уже у нас отрицательный с 18 числа, вот буквально на днях он уже стал отрицательным. Вам нужно продолжить принимать препараты. Даара иҭабуп ҳәа раҳҳәауеит, абри аҩыза ахьрылшаз, иахьеиҿыркааз. Уаанӡа ихашәҵозу шәара ачымазара аҿҟьа? Ишԥахасымҵози, зегьы ирыхьуа-рыхьуеит, ари хамҵашьас иамоузеи? Ари ирҳәо ҟаҳҵароуп. Ус нас асабрада ныҟәыжәгозма, Гиуа? Безусловно. Сҭакәажә убри илхамкәа ашҭа агәашә дҭымҵӡацызт. Абри ирҳәо хаҳамҵар ҟалаӡом. Ҳҽнаҳкылароуп. Ԥсрагьы бзарагьы. Иҳагхеит ауаа бзиахәла. Ҳхәыҷқәа рыцҳахоит. Ари рыцҳара думкәа, ашкол ашә акызар, адетсад ашә акызар, узыргәырӷьо дук умбозар, рыцҳара дууп ари. Сара аҭаҳмадак убас ала сшәыҳәоит, иҟазар убри аҩыза, абарҭ иаҳхылаԥшны пату ҳақәызҵаз. Иазгәаҭатәуп ахәышәтәырҭаҟны ачымазцәа ирымоу ахәышәтәреи ахылаԥшреи адагьы акыр шырҿарҵо, иаҳдырбеит акрыфарҭагьы. Агылара зылшо апациентцәа рхала арахь иааины акрырфоит, излымшо дыҟазар дахьышьҭоу апалатаҟны акриҿарҵоит. Убасгьы араҟа ишьҭоу ирымоуп алшара аԥсшьарҭатә уадаҟны ателербага ахәаԥшра, уахыки-ҽнаки ачаԥшьараҟны иҟоу амедеиҳәшьцәа ракәзар еиқәыршәоуп иахәҭоу ахәшәқәа рыла. У нас здесь есть антибиотики, витамины, обезболивающие, жаропонижающие. Всё, что нужно для пациента. Вот. Также у нас здесь хранятся препараты. Всё, что нужно для больных, мы получаем. Спасибо Минздраву, нас обеспечивают всеми препаратами. Вот. Берём назначение, да, берём назначение пациента, приходим сюда, вот, набираем препараты, как нужно, и берём, ходим по палатам и ставим внутривенные, внутримышечные манипуляции, делаем, также таблетки раздаём. Всё, что у нас есть, всё мы делаем. Апандемиа иалагеижьҭеи агәабзиара хьчара аминистр роуп иҳазҭо, аԥсуа аптека управление, убрантәи еиԥҟьара ҟамҵаӡакәа макьана ҳчымазцәа ҳа ҳҳәынҭқарра аҟынтәи, ҳа ҳминистерство аҟынтәи ироуеит ахәшәқәа. Анаҩс ҳара ҳалбааит актәи аихагылахь. Араҟа еиҿкаауп апункт ковид-19 азы агәҩара змоу ауааԥсыра анализқәа ахьарҭо. Мышкы 40-ҩык рҟынӡа ПЦР анализ ргоит. Уи адагьы ари ауадаҟны аҳақьым Милана Лацәышԥҳа арахь идҵаало ауааԥсыра лыдылкылоит. Анаҩс дасу ирыхәҭоу ахәышәтәра азгәаҭаны иоулыжьуеит. На забор ПЦР мы принимаем 40 человек в сутки, но плюс ещё человек 30-40 мы принимаем помимо них, тех, которых мы консультируем, но не успеваем забрать у них мазок, учитывая, что у нас недостаточное количество. Поэтому человек 80, бывает и 100. В кабинете в основном у меня помогает интерн, которая с первого дня, как я стала работать здесь, она ассистирует мне. И плюс девочка-волонтёр. Есть люди, которые не способны приехать к нам, они лежачие, приходится выезжать. В основном выезжают девочки, медсёстры из ковидного отделения. Если есть необходимость консультации доктора, то доктор тоже выезжает на место, где живёт больной. Араҟа еизырго анализқәа ишахәҭоу еиқәыршәаны идәықәырҵоит ареспубликатә лабораториахь. Иара убасгьы иааиԥмырҟьаӡакәа араҟа аус ауеит ахәышәтәырҭа алабораториа. Ишьҭоу ачымазаҩцәа рыдагьы арахь иаауеит араион ақыҭақәа рҟынтәи ауааԥсыра. Алабораториа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, араҟа ирзыҟамҵо анализқәа Аҟәатәи рколлегацәа рахь ирышьҭуеит. Уи даара ицхыраагӡоуп дара рзы. Да, у нас работают четыре врача-лаборанта. Конечно, ненормированный рабочий день, потому что огромное количество больных, мы иногда уходим вот к 8 часам домой только. В день мы обрабатываем от 200 до 300 анализов. Мы в Сухум отправляем анализ Д-димер, ПКТ и ИЛ-6. Ну вот, в кожу вен отправляем к Саиде Палба и Алисе Мату отправляем ИЛ. Иҳәатәуп ахәышәтәырҭаҟны аус шауа арентген кабинетгьы. Астационар ахь иаауа ауааԥсыра агәаҭарақәа ианырхыслак, ргәабзиара ҭышәынтәалазар, аҳақьымцәа рабжьгарала анаҩс рҽыхәышәтәра иацырҵоит аҩны. И мы укладываем тех людей, которые осложнились. То есть сама по себе коронавирусная инфекция, не все случаи требуют, чтобы они проходили стационарное лечение. Те люди, у которых осложняется пневмония, вот таких пациентов мы оставляем у себя. Это, как правило, может быть односторонняя пневмония либо двухсторонняя. В случае полисегментарной пневмонии часто попадают, вот, такие пациенты лежат у нас. И хочу сказать, что у нас в стационаре мы можем выхаживать определённый этап выхаживания. Наступает момент, когда нашего оборудования недостаточно бывает, чтобы дальше раздышать лёгкие. И когда падает сатурация, мы вынуждены переводить в реанимационное отделение. Значит, чаще всего это бывает Гудаутский госпиталь. За весь период, который мы работаем, из нашего стационара буквально несколько случаев, вот, если быть точным, наверное, человек 15 за весь период мы перевели с 1 октября. Иааидкыланы жьҭаарамза аахижьҭеи араҟа ахәышәтәра иахысит 268-ҩык ауааԥсыра. Ари аамҭа иалагӡаны иҟан ауадаҩрақәа, аха урҭ зегьы ириааины, иахьа уажәраанӡа уахгьы-ҽынгьы рыжәҩа еибыҭаны, аҳақьым хада илывагылоуп амедперсонал. Аиашаз, аганахьгьы иаанымхеит араион ауааԥсыра. Урҭ ишрылшо ала ахәышәтәырҭа иацхраауеит. Помогают нам всем миром, каждый на своём этапе, да. Значит, мы являемся единицей администрации района, поэтому финансирование идёт, значит, заработная плата, какие-то расходные материалы, обязательно горюче-смазочные. У нас три машины скорой помощи. Всё время стараемся, чтобы они все были на ходу. Приходится много выезжать. Это в сёла, у нас большой район, 27 сёл. Когда бы мы ни обратились в район, всегда нам помогают и отписывают нам наши расходы по ремонтным работам автомашин. Вот. Кроме того, медикаментозное подкрепление у нас полностью идёт через Министерство здравоохранения. То есть вот за последний период, как мы занимаемся ковид-пациентами, все препараты мы получаем по линии Минздрава. Егьырҭ араионтә хәышәтәырҭақәа рколлективқәа ирыдукылозар, ҳара ҳтәы акыр имаҷуп, аха араҟа аус зуа зегьы ирыбзоуроуп иахьа ҳара иҳамоу алҵшәа, лҳәоит аҳақьым хада. Ещё раз подчеркну, благодаря работе каждого из моих сотрудников получается то, что мы имеем. Это заслуга каждого, то есть каждый на своём этапе старается внести максимально то, что может, и тогда иногда мы переходим все свои какие-то возможности и по времени, и физические, и стараемся всё преподнести пациенту вовремя. Конечно, у нас не хватает врачебных кадров, да, которые могли бы быть у нас ещё и помогали бы нам в процессе, и поэтому приходится находиться здесь день и ночь. Но даже те, которые есть, у меня вот мой зам, акушер-гинеколог, занимается амбулаторной службой, причём очень успешно. Я вижу, её пациенты выздоравливают и завершают свой курс вполне хорошо. Кроме того, у нас есть доктора, которые нам помогают, значит, невролог республиканской больницы по совместительству у нас, Астанда Тарба. Когда у неё есть минутка, даже в выходные дни, она рядом с нами смотрит наших пациентов. И эндокринолог Анжела Адлиба тоже Это вот девочки с республиканской больницы. Они уже были совсем недавно, приехали с командировки, были в Гудауте. То есть у них тоже есть тот опыт. И вот так совместно мы стараемся, помогая друг другу, выйти из этой ситуации. Мадона Кьышьмариаԥҳа ҳанлыҿцәажәоз лыблақәа ирхаҳбаалон лнапаҵаҟа иҟоу ачымазаҩцәа рахь илымоу аԥхарра. Зыԥсҭазаара унапы ианызҵаз ауаҩы угәра игароуп, нас игәабзиарагь ҭышәынтәалоит. Иҟалап ари аҿкчымазара ҳаԥсахзар зегьы ҳәа азгәалҭоит лара. Кроме того, медицинский средний персонал очень хороший. В том плане, может, я сейчас нескромно хвалю свой коллектив, но это правда, это очень большой человеческий труд. Это человеческое отношение, это то тепло, которое ты передаёшь пациентам. Очень важно быть рядом и постоянно. Постоянно они должны видеть, что ты спокоен за его судьбу. Он доверяет, тогда он тебя полностью открывается перед тобой, он тебе доверяет себя, и ты понимаешь, что ты и привязываешься к этому человеку. Каждый наш пациент — это наш близкий человек. Уходя от нас, для нас очень важно, мы не просто выписали и забыли, мы отслеживаем обязательно. Каждого хочется вот и приласкать, и успокоить, и поддержать духом, и в любое время суток. Ну, много таких моментов, которых у нас не было в прошлой жизни, до вот коронавируса. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҟны зҽызхәышәтәуаз ауааԥсыра аусзуҩцәа рганахьала иҟарҵоз азгәаҭарақәа зегь ҳаблала иаҳбеит. Дасу инапы иану аус анагӡара ҭакԥхықәрала даназыхиоу даҽакалагьы ҟалашьа амам. Я лично очень благодарна каждому из наших, начиная от санитарочки, заканчивая поварами. У нас девочки и волонтёры. Да. Одна интерн приехала к нам, помогает нам, работает вместе с нами. Вот. Вторая девочка, которая лежала у нас, пролечилась. У неё была двусторонняя пневмония, мы её лечили. Она перешла через вот очень сложную ситуацию. Но потом она, когда выздоровела, начала с нами, ну, то есть она держала с нами связь, мы с ней переписывались, несмотря на то, что такой молодой возраст. Вот, и тихо-тихо мы сказали: «Ты молодая, ты энергичная, давай ты придёшь, будешь нам помогать». Честно сказать, многому учить не пришлось, потому что она всё на лету хватает, и теперь она просто как наша правая рука для всех. И очень хороший человечек, и я рада, что у нас есть такое. Я могу сказать с гордостью, что у нас вот в нашей больнице есть волонтёры. Наала Сақаниаԥҳа ковид-19 лыдбалан Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҟны дышьҭан. Амедперсонал ирбоз аџьабаа лыблала илбон есҽны, лгәабзиара анҭышәынтәала ашьҭахь дгьежьуеит волонтиорс. Карбиевна лыбзоурала, амедеҳәшьцәа рыбзоурала саныбзиаха, убыс исыӡбеит сан срыцхраарц исылшо ала. Нас есыҽны ара узҭоуама, иҟабҵои нас? Ну, есыҽны ҳәа исауп, ара ҩнаҟак сцалоит, аха срыцхраауеит исылшо ала. Рџьабаа цәгьоуп аӡӷабцәа, уахгьы-ҽынгьы аус руеит. Бҭаацәа ирҳәеи, нас, арахь усура ацхыраара сзыҟоума ҳәа? Мап рымкит, са сгәы иаҭаххеит убыс. Хымԥада, ари аҿкы чымазара иаҳнарҵаз, иаҳнарбаз рацәоуп. Ас еиԥш аҭагылазаашьақәа раан иаҭахны иҟоуп аицхыраара, аидгылара. Убасҟан иҟалоит алыҵшәагьы. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Абас иҟан амчыбжь азы имҩаԥысуаз, иалаҳкааз ахҭыс хадақәа. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.